Mateo okapitulu 12. Kovaso yoloneke epandu, Yesu wa enda la Petulu, la Tiago, Yoano manjaye, kuenje wa va tuala lika liavo komunda yisõvi. Yu wa pongoluilua kovaso avo. Ocipala caye ca nina ndekumbi, luwalo waye wa tua ndocinyi. Kuenje tala kua va tukulukila Mose la Eliya va vangula laye. Petulu wa popia la Yesu hati, A Ñala, ndomo tu kasi kulo tu kasi ciwa. Nda o tava, nunga kulo olosinge vitatu, yimue yove, yimue ya Mose, yimue y'Eliya. Osimbu a kala loku popia, elende lia nina lia va sikĩlĩla, kuenje tala velende mua tunda ondaka yiti, U omõlange wa soliwa haiye nda sanjukila, u yeveleli. Eci olondonge via ci yeva, via kala lusumba walua, via wila posi kuenje via lituvikapo. Kuenje Yesu weya wa va lamba hati, Votoki, ko ka kali lusumba. Eci va petula ovaso, lomue vali va mõla te Yesu lika. Eci va kala loku loka komunda, Yesu wa va lemela hati, Eci wa mõli ko ka ci sapuili omunu, te eci Mõlomanu a pinduiwa ku vakualufa. Oco olondonge viaye vio pula viti, Nda oco, nye vakuavisonehua va popela vati, Eliya iya tete? Yu wa va kumbulula hati, Ocili Eliya iya kuenje o tumbulula ovina viosi. Puãi ame mopia lene siti, Eliya weyile ale, puãi ka vo limbukile, kuenje va linga laye cosi va panga. Haico Mõlomanu layevo o talisua lavo ohali. Oco olondonge via limbuka okuti wa va vanguila Yoano Upapatisi. Kuenje eci veya kowiñi ulume umue weya kokuaye, wo kekamela kolongolo hati, A Ñala, linga omõlange ohenda, momo o kuetiwe locinonya, cu talisa calua ohali, o kupokaila ño vondalu ndaño vovava. Ndo nena kolondonge viove, puãi ka via ci tẽlele oku sakula. Yesu wa kumbulula hati, Acitumbulukila hacekoleloko, haico ci sivuluka. Toke pi ñala lene? Toke pi mandikisa lene? U neneli. Oco Yesu wa lemela ocilũlu kuenje ca tunda, haico ukuenje a kaya. Oco olondonge vieya ku Yesu kulika, vio pula viti, Nye etu ka tua ci tẽlelele oku ci tundisa? Yesu wa kumbulula hati, Ka wa ci tẽleli omo ekolelo liene litito. Momo mopia lene siti, nda vu kasi lekolelo ndolumema lusalata, nda vu popia lomunda eyi hoti, Kulo tundako, sondolokela oko, kuenje yi sondoloka. Ka kuli eci ka vu tẽla. Evi viepata eli ka vi tundi te lolohutililo. Eci va kala vo Galileya, Yesu wa popia lolondonge hati, Mõlomanu o pakuilua povaka omanu, vo wipa, puãi eteke liatatu o pinduka. Kuenje via sumua calua. Eci veya ko Kafarinau, vakuakutambula elisimu lionembele veya ku Petulu, vo pula vati, Ulongisi wene hẽ ka feti elisimu lionembele? Eye hati, O li feta. Kuenje eci va iñila vonjo, tete Yesu wa popia laye hati, A Simono, wa soka ndati? Olosoma viokilu lieve vi tambola kulie owombo lulambu? Komãla vavo muẽle ale, ele komanu vañi? Simono wa kumbulula hati, Vi tambola komanu vañi. Oco Yesu wa popia laye hati, Ca lomboloka okuti omãla vavo muẽle ka va feti, haimo lumue, sanga tu va tatamisa. Kuende kokalunga, ka imbemo onjolo. Kuata olusi lu tetekelako. Eci o sumũla, omẽla yaluo o sangamo olombongo vialisimu avali. Viupamo, vieca kokuavo elisimu lietu, eli liove leli liange.